Riganai kahama tabuk sung kaisa nailainai bothai kahama ke sai tongo ori malik gesung tabuk riganai bothai nailaiana pom hai busuk jortoi naithotok norto thamnelo nugui sai manjakna haipano tep kam ke norno tabuk nugui riruan tisala ri malik nailailigana nindi gananyo tabuk sung nailainai diri kalar homo hai gesung tabuk bo obai setakman pore phungnani sabo tabuk no sung naimanai nainai jabo kuno kina kuno kalar krei soro ek kalar tei kesaro bwthai bo hai rok obo sung tabuk nailainai riganai to onek kahama no amtang waisa naipai kha haipano aswga phuro tak bai soye kongka tabuk odek lamungjak tabuk nornang phunugoi sinai ko tai khakti phunugana yang tu aswk kangbai sijaya sarai ke phunugana nang tabuk norno yang tu nainailen iko obo hai bwthai kina khai obo hai rok hingke yam hai ke thangta kayengke tisala tebo engke obo hai genor nukhana busung nai chatok riganai amai kena salbrum video nai tongmanai ani channel ni bisingtui an bagai norok subscribe rok khaina di subscribe khaina khang je from hairigani kaham katal video upload khai norok video log logino nang mobile thang sogini bagai video no muthangani sikang ta kisa kok ngaba hai norni bagai tebo kaisa rigani video ekdom naichotok takjak abang kaisa sakjak tongo kaisa video sramjak tongo obo norok naimanai aboni bagai norok subscribe rok khaina khangkhe video aje rigani kahama no naimano aboni bagai norok subscribe khaina di norabo katal riganai norabo tagui rok naimano naima tongo belai no joto borok no abo naithokjago o riganai no nainani bagai norok nasingui tongdi norok subscribe khaijak to nung bulo obosai jeska pan thang soginai aboni bagai norok je subscribe khaijak rok hingke subscribe khaina di umsung norni thani kaisa request khaio norok bo subscribe khaikha hingkha tei support khaikha ani channel bujo kanani ang norni bagai tebo video kaham kaham bo tubui manani.